Hais dej luaj yom. Ces muab ntxig kiag hauv nruab nrab no ces sawv daws nqa no ces nqa txawb hauv xwb tsis muab khi ne. Txhob muab khi no, khi no ces daws nyuaj. Khi no ces daws nyuaj ces muab tsis ntxeev, tsis ntxeev. Tej no rov qab los chaw tom no ces nqa ib txoj. Yog muaj ntxhais muaj vauv coob no tsis los pab ces tsis pub noj qab nyuj na. No tuam roob tiav yom, roob tiav thiab teb tiav yom. Tuaj no, koj paub xyoo no kuv coj nej mus ntag, nej khiav ib hmos na. Peb mus na, peb mus ntag, kuv coj nej ntag, txiv no cab nej ntag, kuv yog, kuv tias ces koj yog tab, koj yuav tau lus tias thais, cas kuv txhab thaj tab cas yus, txiv no cab nej txiv hluas nkauj hluas na, rau dai na. Kuv txiv Foom nws ua kuv no tiag, kuv coj nej mus peb 11 leeg los ua kuv, ces heev ces heev thaum ntawd, kuv txhob muaj niag tub tooj ces peb ntaus na, peb ntaus rau cas puas tshawb tab, tsam ib nyuag ces tus ntawd hluas na yog, tsis paub kawg khiav nej tsis paub tshawb khiav yog. Koj kawg kawg teeb hais no ntag koj txiv dab tsi koj dab no, koj mam li rog mus zog ces teeb ces tshaib, ces xib npliaj neeg loj ntshai. Koj ib tug no tuaj rau peb tab peb 11 leeg thiab. Yog koj ntag los yog. Tiag. Thaum mus yeej tias tom qab me me no yom, ib qho me sab nraud tsam mus nrog tub sab no ne. Ces thov muab nyiaj thov ces zoo peb thiaj muab nyiaj qho me rau. Ces kiag ob txiag. Kawg kawg rooj ntag. Kuv cia koj kuv poj ntag, tsis tham na. Kuv cia yog tab tsis tham, koj yog kiag yog. Khi tau ib pliag tso. Tas tsis, tsawg kawg. Ntau los yus niag yog nyob ntawd es yus lam ntshai xwb, ho qhov niag pab ntawd mas yeej. Pab nrog ua si peb ua sub, peb rov qab mus ua muaj nej no peb txhij nej no. Nej no tub sab kuv ces. Koj yog ne, yog ua si no tug tub, tus ntxhais. Nkauj nyiam na, tab sis twb txawj yuag yog, tab nej zoo nraug zoo nraug lawm. Yog thaum no ces koj nyob kuv ces pem no npaum cas tsis txav lawm pem no na. Pem no npaum cas tsis txav kiag na. Tab qhov no mas yog li tso tom tej no ces txav lawm. Ob peb tug tsib tug, rau tus tub muaj nyab thiab. Tom ntej no lawm lauj. Tom ntej no thiaj yog, tom ntej no thiaj yog. Pem no mas tsis caiv kiag na, pem no ces hu na, pem no mas pem tab lawm, Ko taw ces taub hau zib zog lawm, tub tawb kiag xwb. Tuaj, koj nyiam li cas koj los hu koj. Koj niag kwv tij mas tsis yog yuav hais no tso kom yuav kuv lus kuv tsis hais tab kuv tso no, tso no yom, koj li mas. Tuaj qhov ntsia nrad mas yog ntsia tus ntug no mas no tus ntug mas twb tshawm dawm lawm mas yog tseem yog tias nyob los tsom kiag mas yeej tuaj tom no ntsia los yeej tshawm dawm na. Ces lub tus tub tias tab mas lub hav tom no. Nej ntsia tus ntuj, nej ntsia tus ntuj txiag mas thiab tus ncaj os, nej ua tsom na. Ua cas nco na, niam tais yawm txiv mus tag pem, cov dab laug mus tag pem, cov ntawm no, cov ntawm no muab hais cov tsis paub, cov paub cov ntawd mus tag pem. Caw thiab ua tau khwb ko ces yawg ces nyob no. Pem no ob lub txoj txaij pem no na, ob lub txoj txaij pem no, nej yuav lub tom no los yog lub tom no? Yuav lub sab tom no txiv, lub me tom no. Lub me os. Yog yuav lub me no tsis zoo txav thiab. Tsis zoo txav no, yog yuav lub me no ces tsis zoo txav na. Kuv xav tos nej sij pom li kuv xav tias lub loj loj tod li. Hu na. Lub puag taub tom no yuav. Yawg, me ntsuab, pab tab laj no, noj tso saum no los. Tso tais li nyaj no zoo a. Tsis muaj zog. Ob lub ke thiaj li yawg. Ob lub ke kom ceev no thiaj li. Ntawm koj nti dhau heev ne, tob tom thiab rab koj tsis muaj zog ne. Tso ob lub ke kom ib nyuag ceev zog na, thiab ceev zog thiaj li. Tua rab tom neb tsis tua na. Neb ntim tuaj ntim neb. Npliv los, npliv los yog cas? Tshuaj me tau neb. Tswm mas twb tsis tswm ne. Pem no twb tsis tsa, dav los twb tsis tsa ho. Tab sis xwb koj tsis muaj zog li os yawg. Ua los koj yawg. Cov pom rab phom thim lub pem ub li os. Nej ntxim kom puv nkaus tso muab tso tom tod tso, cia li cev dab tshab deb deb ua dab pam kom nkaus lub pob ntoo tso cev mus tso. Li cas. Nej mas tias ua no mas qhov no tseem ceeb heev, koj tsis ua tiag no.